Tam sim no ntawm no yog peb lub nroog Lav Tswb Tso na. Hnub no dej los nag ib hnub, nag hmo dej los nag ib hmos ces tag kis no ces ntawm txoj kev ntsuab ntawm taj laj tshiab Lav Tswb Tso no dej nyab lawm, nej saib. Tsheb ces txoj kev tshuam ntawm no ces mus rau tom qhov uas hoob yab xuaj txais na. Qhov txoj no pem yog mus rau pem Khoo Kham Nuam na. Qhov ntu no nrad no ces mus rau nram uas, mus rau phoo nram uas Nab Khoo Luam na. Ces ntawm no yog lub plawv tab laj ntawm peb Tswb Tso ntawm no na. Twb los nag no ib hmos ces hnub no ces los ib tav su no ces dej puv nkaus no na cov phooj ywg na. Yog tias hnub no ib hnub nag tsis tu ces xyov yuav ua cas lauj. Ntu kev no. Txij nkaus qab plab tsheb no na. Ntawm no yog, hnub no yog vas thib 20 na, vas thib 20 lub 5 hlis ntuj xyoo 2026. Dej loj tas zog lawm tam sim no. Qhov no ces ib chim ces yog txawm los no ib hnub ces ntshe xyov tsheb mus puas laij lawm. Caij tsheb ces leej tas mas lawm.